Tolweni masikunyana hi mina luyani ni nghena ka Spar a Polokwane, ni ku hayi mani, ni nga xava thikithi ra XMA 18. A hi mina luyani, a fambi ni fika ni yima ka layini, kuma swa ku e ku tele nyana hi ka Spar u ya kuma thikithi ra Ticket Pro. Ni yimile nyana layinini, e hi loko se Sinthaviseng va ni vitana. Okay, a swi tshikesa se Sinthaviseng, se ni ku na tivisa a ka se Sinthaviseng se ya ni tiva, se ni huma ka tona. Ivi lexi humelelaka, ni va nyika 120 rand, ivi ha va ni kombela ku ni hoxa cellphone number ya mina na vito, ivi ni endla tano hi leriya thikithi. Vala a swi tekanga na nkarhi, ivi se Sinthaviseng yi heta yi ni phutselela rona nyana ku ri swi ni languteka nyana, ma vona. Alright, swi olove ngopfu ku xava thikithi ra Xitsonga Music Awards va ka hina. Ina, u fika u vula sweswo, u ku Xitsonga Music Awards 18, hi leswi u nga ta swi kumisa xiswona vhele, u nga vuli swin'wana handle ka sweswo. Xitsonga Music Awards 18, ni tokote mhaka leyiwani hi ndlela yin'wana ya kahle swinene ngopfu. Se u nga xava ka ndhawu to hambanahambana mathikithi lamawani, ku va ku mina ni xave ka Spar. Ita hi hlangana 4 ta November eNkowankowa Stadium, #XMA18.